Phainai 12 tarik November 2022 ni salmari o Agartala Astobal Thwngkhola o Tipra Mothani kaisa lukuthum panda kotor songchajak kha. O panda o joto Tipra hasteni Tiprasarokno jai jai khe thangwi panda naithotok khe tisanani bagwi tabuk kami kami o YTF Tipra Motha tei TWF rok kok pilai tongmani koktwma. Joto kami kami o kok pilai tongmani bisingtwi phano tini Teliamura YTF Block Committee ni saktarmung bai tini Hodrai, Duski tai Rangkhol bazar jora tini gari tai bike bai khai rally khlai laikha YTF rok. O rally o thangwi manjakha YTF ni General Committee ni Working President Jiten Debbarma tai YTF ni General Secretary Trina Jamatia tai YTF ni Teliamura Political District Working President Manoj Debbarma no khobwi tai kubuni juda juda adong thangwi manjakha tinini o bike rally o. Abono wngkha tini YTF rok lukurokno kok kwcharmani phainai 12 tarik November 2022 ni salmari o Agartala Astobal Thwngkholani nokhla o Tipra Mothani kaisa lukuthum panda kotor o joto Tipra hasteni Tiprasarokno jai jai khe thangwi o pandano naithotok khe tisana bagwi no tini mo hai kheno kami kami o rally khlai tongmani koktwma. Naitongdi choyakarwi chini Kok TV ni bisingtwi o mangpili no. Sir, nice, ne? Sir, nice, ne? Kaisa saklaimung tei kobokmung, kaisa saklaimung tei kobokmung. Phainai 12 tarik Sonibar dingo Astobal Matgo Tipra Motha bai kobokjak lukuthum panda kotor kaisa khlaijaknai, o lukuthum pandago phai manjakna bagwi takhuk tei bukhuk songno kobokjago. Kaisa saklaimung tei kobokmung, kaisa saklaimung tei kobokmung. Phainai 12 tarik Sonibar dino. Chwng puilani sinimung nalainai, tini phai manjakjak, chini Atai Teliamurani bike rally o chini Central YTF ni Working President, borom gwnang Sir Jiten, bono bini aswk khai aswk sinimung bagwi koijak. Jotoni abo khulumlai di. Haino hai phai manjak phaijak, chini Atai Teliamurani mayor, ati dokan bai samung khai phaijak, borom gwnang. Belai kheno hambai, tei belai khe khakchango, tei tobo tongthogo. Tamni bagwi hwnkhe chwng tini mo chini Teliamura, Teliamura Assembly Constituency ni bisingo khopjak chini Tipra Motha, chini YTF bai kaisa songchajak. Bo kaisa bike rally. O bike rally o thaisa phainai chini joto hajani sikla rok bai chaitoknai, bises khlainai chini YTF Central Committee ni chini Secretary borom gwnang Trino Kumar Jamatia, bono belai khe hambai, tini bini twi dulmung bai, tei bises khlainai chini takhuk Working President chini Teliamura Political District chini takhuk Manoj, bono belai khe hambai ma rwo, tini o jaga o mohai o panda, norok je luajimani ba songchamani obono nugwi belai khe ang kha srango. Aboni bagwi teibo hambai tini chwngno o rally khlai tini phano chwngno logi rinani bagwi chini o amchainino chini senior most chwng saimano bo khoroksa ha dophani samung khai khaijak chini borom gwnang ani uncle, ani babani soman PK Jamatia, ang bono ani khulumung tei jogon chibai yapharo. Tei oro tongnai jotono chini YTF tei ani bekti. Hanta tangmi ei mun nanga hi, ei rights mini peklai, ei constitutional rights mini peklai hi, han ei sum ei ponkhom hi min irlan lai, TTAADC hi sum sob somoi re akip ngin lai pek ngen mai hanchu, ase pakhom sum naganin pek tanti, ai sin nan tho tholai hi, min ko reng ha deputation khom an lai si. Timten hi ADC sung ai se klai lai mu. Sumpon yamani men irlan. Atun 1000 crore na man na. Dardo kana ka pek wa. Hamya kele ka pek ta ka pek ta pek hana. Timten kip ma. Inung te hi, oi man long ngai, oi kurang ngai, oi moton tung hi, hikinin nilai ringin, oi remura, oi ni himata hi, sumpon jong ni rok kani hong nemak, constitutional right, fight kan thora, oi ni din kan em kol ra ti hi, oi remura ni village election khom demand oi thoni, hamasek hi, 12 ni, 12 November, wuk, hi Tiprasa tingai, aram sung mingai, nan reng kejung, nakadin ngen, nakadin lom khop lom pui, kaninin pom pui, kaninin ter pui, nakadin kham, ai moton tung, anung athakan hi, ai paila hi Agartala ground ai bit gren, himati all over Tripura, crowded, nirngin full everywhere. Even the vehicle won't be able to pass anywhere in the entire Tripura. Will be crowded. Will show our strength to the government of Tripura and to the central government that this small party is willing to fight the election at any time. We are ready, ever ready. If election is not held immediately, we'll show more strong, we'll become more stronger and stronger. This is where we stand. Thank you. YTF long live, Tipra Motha long live, TWF long live. Hambai jotono.